Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәруаз Рафиҡов. Сибай ҡалаһының балалар радиоҙагында һөнәри байрам уңайынан уҡытыусылары тәбрикләнеләр. Әлеге көндә ҡаланың мәғариф учреждениеларында 1200-ҙән аша уҡытыусы эшләй. Тантаналы йыйылышта педагогтарҙы Сибай ҡала хакимиәте башлығы Рөстәм Авзалов ҡотланы. Ул белем биреүҙең бөгөн өҫтөнлөклө йүнәлеш булыуын, шуға күрә уҡытыусыларға уңайлы хеҙмәт шарттары тыуҙырыу мөһимлеген билдәләне. Иртәнлек хәлгә матур итеп бергә яшәргә, һеҙҙе байрам менән һәм буған шатлыҡтарҙы, алыҫтарҙы бергә кисерергә насип булһын. Сарала уҡытыусыларға дан йырланды, йыр-моң яңғыраны, сәскәләр сувенирҙары бүләк ителде, рәхмәт һүҙҙәре яңғыраны, намыҫлы хеҙмәттәре лайыҡлы баһаланды. Әлеге ваҡытта эшләп йөрөгән уҡытыусылар менән бер рәттән мәғариф ветерандары, яңы ғына хеҙмәт юлын башлап торған йәш белгестәре тәбрикләнде. Бөгөн шундай матур көн, матур байрам, беҙҙең уҡытыусыларҙың байрамы. Һәм мин ошо матур көндә уҡытыусыларыбыҙҙы һәм педагогтарыбыҙҙы, мәғариф ветерандарын ошо оло байрам менән ҡотлайым. Уларға ныҡлы һаулыҡ, оҙон ғүмер теләйем. Һәр ваҡытта ла уҡытыусының йөрәге йәш булып ҡала һәм уларға киләсәктә лә йәш йөрәкле, ныҡлы сәләмәт булыуын һәм әлбиттә яңылыҡтарҙан ҡалышмаҫҡа һәр ваҡытта ла бөгөнгө тормош менән йәнәшә барыуҙарын теләйем. Мәғариф тармағы белгестәренең хеҙмәте ябай түгел. Улар киләсәк тәрбиәләй, һәр баланың күңеленә юл табып, кескәй йөрәктәренә изгелек орлоҡтары һала, төплө белем бирә, тәрбиә эше алып бара. Сибай уҡытыусылары һәр яҡлап алдынғы, ҡала республика конкурстарында гел призлы урындар яулауҙары менән дан тота. Фәруаз Рафиҡов, Гөлдар Ҡаҙаева, Руслан Көмөшҡолов, Любовь Карпова. Яңылыҡтар өсөн. Сибай концерт театры берекмәһе үҙенең 28-нсе ижад миҙгелен асты. Төбәк өсөн мөһим мәҙәни сара барышын беҙҙең коллегалары төшөрҙө. Ижади коллективтың сираттағы миҙгеле «Йондоҙҙар атылғанда» тип атала. Йыһан һәм йондоҙҙар донъяһы борон-борондан барса халыҡтарҙы ла ҡыҙыҡһындырған. Мәшһүр Урал батыр эпосы ла ҡояш юлы буйлап йондоҙҙар сәйәхәте ул. Башҡорт халҡында йондоҙҙарҙы белеү ерҙең картаһын белеү булып һаналған. Концертта халыҡ һәм эстрада йырҙары, бейеүҙәр һәм нәфис һүҙ йыһан киңлегендәге күк исемдәре серҙәренә төшөндөрҙө. Барлык сығыштар Берәкмәнең халыҡ инструменттары оркестры оҙатыуында башҡарылды. Тере тауышлы концерттар киләсәктә лә дауам итәсәк. Сибай концерт театры берекмәһе бына ниһайәт үҙенең яңы сезонын, яңы сезон 28-нсе ижад миҙгелен асыу тантанаһы бөгөн беҙ «Йондоҙҙар атылғанда» тип исемләнгән тамашаны Сибай халҡына, ҡунаҡтарға бөгөн күрһәтәбеҙ һәм беҙгә бик күп беҙҙең сафтарҙы тулыландырҙы яңы артистар һәм беҙҙең теләк шул инде киләсәктә ошо яңы килгән артистарыбыҙ Сибайҙың ғына, Урал яғының ғына түгел, бөтөн Башҡортостандың күгендә яҡты йондоҙ булып ҡабанһындар ине тигән. Киләсәккә пландарға килгәндә беҙҙең әле алда тора Башҡортостан буйлап, ҡалалар буйлап, райондар буйлап һәм Өфөлә ошо программаны күрһәтергә һәм Себер тарафтарына үҙебеҙҙең милләттәштәрҙе ҡыуандырырға уй, ниәттәр бар. Һәм киләсәктә үҙебеҙҙең яңы бинала балалар өсөн спектакльдәр күрһәтеп, балалар өсөн, уҡыусылар өсөн лекторийҙар күрһәтергә әҙерләнгән ниәттәр бар инде. Ерҙәге бөтөн мөғжизәләр йондоҙҙар атылғанда барыуын иҫбатлаған тантананың сценарий авторы Шаһит Хоҙайбирҙин исемендәге дәүләт премияһы лауреаты Миләүшә Ҡаһарманова, режиссеры Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Нәсима Гизатуллина, композиторы, музыкаль етәксеһе Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Рәмил Туйсин. Сибай халыҡ бейеүҙәре лә алҡыштарға күмелде. Филармонияла яңы эш башлаусы йәштәргә ижади уңыштар теләнеләр. Хеҙмәттәрендә уңыштарға өлгәшеүсе ижади шәхестәр ҡала хакимиәтенең, республика етәкселегенең почет грамоталары, рәхмәт хаттары менән наградланды. 9 октябрда Сибай концерт театр берәкмәһенең өр-яңы бинаһы үҙ ишектәрен аса. Ниһайәт, ижади коллектив үҙ мөйөшөнә ҡайтып, өр-яңы программалар, концерттары, сығыштары менән Сибайҙарҙы һәм ҡала ҡунаҡтарын йыл әйләнәһенә ҡыуандырмаҡсы.
Дилбар Сутагилдина, Фәрваз Рафиқов, Илдус Сурин, Любовь Карпова, яңылыктар өсөн. Мәдәниет инициативаларының президент фонды мәдәниет, сәнгать һәм креатив индустриялар проекты гранты конкурсында еңүчеләрнең исемлеген атанылары. Улар арасында Сибай мәдәният идаралыгының 4 учреждениеһы булуы икеләтә куанычлы. Бұл тәңгәлдә балалар һынлы сәнгать мәктәбенең барыһы һинең кулда проекты 500 мең һумдан ашу акса аткан. Өстәмә белем бирү усагында балсыктан көршәк әвәләү эше күптән балалар арасында гына түгел, өлкәннәр арасында ла популярлык яулаган. Ошонан сыгып улар грант темаһын хайлаган да инде. Прошлый учебный год мы получали неоднократную просьбу наших сотрудников многофункционального. Былтыр ҡаланың ғаилә үҙәге хеҙмәткәрҙәре, тәрбиәләнеүселәре өсөн балсыҡтан әүәләү буйынса оҫталыҡ кластары уҙғарыуыбыҙҙы үтенде. Бынан тыш үҙебеҙҙең уҡыусыларыбыҙ балсыҡ менән эшләргә яратыуҙарын күрҙек. Улар көршәк әүәләү әйләнәһен янынан китмәй. Шуға ла ошо юҫыҡта эш башланыҡ һәм күреүегеҙсә еңеп сыҡтык. Көршәк әүәләү әйләнәһендә сәй эсеү өсөн санаяҡ, сәскә ҡуйыу өсөн ваза яһау, башҡа әйберҙәр әүәләү ҙә бер ни тормай. Бынан тыш ҡул эше менән булышыу нервы системаһында тынысландыра. Ребенок, когда работает глиной, получает эмоциональную подзарядку и как бы и выплескивает и отрицательный, и положительный. Бала балсыҡ менән эшләгәндә эмоциональ яҡтан да көсөргәнеш сисә. Балсыҡтан әүәләү барышында уның төрлө мөмкинлектәре, һәләттәре асыла. Йомоҡ балалар асылып китеп, уй кисерештәре менән уртаҡлаша. Баланың сәләмәтлеге торошона ла ул ыңғай йоғонто яһай. Үрдә әйтеүебеҙсә, проекттың темаһы барыһы ла һинең ҡулда дип атала. Һәм ул балсыҡ менән эшләүҙең төп алымдарын әүәләү, көршәк әйләнәһендә эшләү, әйберҙе яндырып биҙәү кеүек шөғөлдәрҙе үҙләштереүҙе маҡсат итеп ҡуя. Проектта күп балалы аҙ тәьмин ителгән ғаиләлә тәрбиәләнеүселәр уңыштарҙан 2 төркөмгә бүленеп ҡатнаша ала. Гөлдәр Кадаева, Александра Юрина, Илдус Сурин, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Был бүгінгі көндәге бөтә яңылыктар. Һеҙҙең өсөн мин Фәрваз Рафиҡов эшләнем. Беҙҙең бөтә сығарыштарҙы ла бәйләнештә Instagram һәм YouTube селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ!